Nilutum Karbilo Chaliasong, Bokojan District Committee Pen, Siam Sarapan Madang Nilutum, Atimhan Suri Churu Pajalo, Dak Surupathar Constituency, Nankahumria Pot, Nilutum Karbilo Chaliasong, Bokojan District Committee Pen, Nalipan, Nankajutun Kangtung, Akuison Mai Lapelosar, Pacu Kidamtang Nilutum by relief and Nalapan Kangtum Pen Nangli Sarajan office long Nankivor Pen office na hangdung Labang Solam Te Posisi Nangpan Remandar Labang Solam Te Nangkajutun Tungsar Lasin Nalimo Rada Techno Tan Ponsote Misensi Lai Silosar Lapen Niliako Kuison Troxidosar Lapen Hini Bangke Lahelo Non Malom Jetansai 125 Constitution Amendment Dojipu Kopi Apanosar Lalo, lapen hini ya bangke village council wanglote panchayat nangkile loku ahok vek masar lapen ke thom MOU MOS kacetok apot hempreke long lelo pu kwan ahok losar lalo lapen nomor 4 bangke hemprek alam MP MLA atum parliament lapen assembly session along kaningje dun bom ke drama pusi Ajahak atum kipudun lasi alam ko anahok lalo lapien pipe konsil seat kibat pen bongo sena atum aphan seat kep jojordet pu ahok ma lalo lapien isi bagal halo karbenglong kaprek atim ke eviction claim bomb seta PGR VGR along ke pipotsi eviction claim pledan lo lalo Lapian Lasa Bangel, hello sir. Article 275 Lapian Article 280 Labangso la fan aputak Labangso aputak Radapan Tanson de Misansa Lalo Niliben Rajing Leng Dak la Bokojan District Committee Mai Pulo In Leng Sao Prangsi Dak Nilirong lo Dak lang Rupa Churu Perfect lo Nili karju ki Sony ke sir Nili bangke Sony bangke la polo isi bangke thongnok be moben thongnok be apil polo thongnok be school ladak bangke nili managing committee president dupom amasi aladak thongnok be school long apartment pen nangli phanta meponam nangli dolo a post adak kep ne do khali amasi non metric exam tok bom ta hindi math la ke hindi ke tham dang pilu pinap la subject la son math son topic lang la si laso hamu bang nangli recruitment kimi ki pian dong nangli jima mante konani lahok adhek school bang ong chot dok thai min hadak pen dak nang pison de messenger pusi nili juning lo sa lapen gai mopen putu baklang thulo jo mopen laso pijar alam si kedam tang pu sar teron elin sar ta pini long ni paklang dolo sita ako laso pena phi ako social media klang thulo hala Mikil his grading laso regulation 1954 hala sopen bang ke claim ime pu pinan pachi thang do la se la support papa clear son de mesani la sa